Kita yang suruh. Keluar. Ngana, keluar. Kiapa ta mo kaluar? Maksudnya apa? Ngana ada hak apa ngana sini? Oh, torang pe bos pe tanah. Ngana pe bos, ngana pe tanah. Ayo, kita di Bukan ngana kan? Keluar. Kita ada hak di sini. Keluar nih. Bapak pe nama sapa dang? Nggak usah tanya saya. Bapak pe nama sapa? Kau siapa kau tanya saya? Iyo, bapak pe nama sapa? Siapa? Torang perintah Danrem. Ngoni nggak boleh masuk sini. Bapak mau di sini. Ngoni siapa? Ini Danrem pe ta, Danrem pe usaha. Kita tanya, ngana siapa? Kita masyarakat. Ya, iya. Oh, bapak baba Danrem dang. Baba Danrem dang. Bapak baba Danrem dang. Iyo, bapak pe nama sapa dang kwa? Bapak pe nama dulu sapa? Bapak bicara Danrem, perintah Danrem. Sekarang kita tanya nama bapak nama. Iyo, bapak pe nama sapa? Tidak bisa. Torang nda mo panjang lebar. Ini resmi. Bapak pe nama sapa? Kong kiapa ngoni musti berhenti? Ada hak apa? Bapak pe nama sapa dulu? Nggak usah tanya saya pe nama siapa. Tuh. Nggak usah tanya saya pe nama siapa. Oh, cuman tanya nama nda boleh mo bilang. Kenapa ngoni mau tahu saya pe nama? Ba user boleh, kong tanya nama nda boleh. Ya iyalah, ngoni ada hak apa ngoni sini? Sekarang kita tanya, bapak ada hak apa user torang sini? Eh, bicara. Saya disuruh pengamanan di sini. Saya disuruh pengamanan di sini. Bapak hak apa user kita sini? Saya pengamanan di sini. Iyo, apa bapak pe dasar? Saya diperintahkan pengamanan di sini. Sudah, sudah, begitu. Kalau ngoni baganggu, kita user. Kalau ngoni baganggu, kita user. Justru baku user torang. Ngoni mau user torang? Iyo, baku user. Coba jo. Torang juga diberikan kuasa dari tuang tanah, no. Kuasa dari mana? Om Rodi bicara. Coba bapak pe tanah kong orang bekeng bagini, bapak senang? Akai, tunggu bagini. Ini tanah dalam sengketa, jadi begini. Sengketa tapi kiapa dang karja? Iyo, tapi Bapak akui dang sengketa, kiapa main user pa torang. Begini, ini torang punya izin. Iyo. Torang punya izin. Iyo, torang pa tahu itu lah izin. Ada di polsek. Iyo, izin nanti habis kan bulan November. Jadi, torang pe November tanggal 27. Jadi, ini selama ini torang harus produksi. Tapi kan ini nda diperpanjang, sebetulnya berhenti kegiatan sini. Ya, kalau mau se berhenti, se izinnya Menteri Pertambangan, bukan ngoni. Ngoni tidak berhak. Iyo, ada kan surat edaran juga di DPR itu dari Kementerian SDM. Iyo, tapi itu bukan diberhentikan. Itu direvisi torang pe izin, bukan diberhentikan. Jelas kok. Iyo, sekarang, Pak, kalau memang merasa keberatan torang di sini, lapor. Ngoni da hearing waktu itu di sana. Iyo, laporkan dulu. Yang hearing kita ada di sana. Iyo. Jadi itu hearing itu menjelaskan bahwa harus direvisi torang pe izin kembali. No, torang suka dua kali, ketiga kali ini. Kalau ngoni mo suka se berhenti, ya silakan menyurat. Revisi kan baru revisi, bukan ada keputusan. Iyo, tapi torang ada izin sebelumnya itu, nanti habis tanggal 27 November. Jadi kalau tanggal 27 Kalau dia revisi, revisi. Belum ada keputusan, kok ada tindakan begini, ada pekerjaan sini. Yang berhak mengusir torang dari sini, menghentikan ini cuma Menteri Pertambangan. Itu saja. Tapi kalau ngoni tidak berhak di sini. Tuang tanah katu. Tuang tanah, sapa yang punya di sini? Kamu tanya, sapa yang punya? Ini Cigin pe batas ini. So ada, so jelas. Cigin cuma Makanya katu tunjung. Ini Cigin pe batas so jelas ini. Mana katu, cuma tunjung-tunjung deng tangan. Aduh. Mana? Mana, Gin? Mana, mana depe batas? Depe batas mana? Itu batas di atas itu. Terus ke sana so jelas, torang ada bikin bensi, ini batas. Bapak yakin itu depe batas? Kita yakin karena torang orang pembebasan lahan dari Newmont. Oh, dari Newmont kok mo bawa sekarang? Jadi batas Newmont pembebasan lahan di sini tahun 97. Gin buat surat 2010. Ini sekarang bacerita perusahaan HWR, bukan Newmont. Iyo, tapi ini Newmont kontrak dengan negara, bukan pribadi, bukan deng Gin, nda. Sudah, torang nda mo bahas masa Newmont, torang mo bahas sekarang masa HWR. Ini HWR, bukan Newmont. Ya, izin HWR ini bukan Gin. Jangan cerita dia pigi di B. Negara yang kasih izin, bukan pribadi. Masa perusahaan bagini sekelas Gin mo kasih izin? Nda mungkin lah. Harus negara. Cigin berpegang pa depe surat. Nda bisa. Cigin pribadi. Nda bisa. Berpegang pa depe surat. Karena torang punya izin. Iyo, kalau ngoni rupa rasa keberatan, pigi pa Kapolsek. Iyo, Pak. Walaupun itu pribadi, walaupun itu pribadi, tapi masalahnya kan dia punya surat sini. Ya, surat tanah. Ini punya HJB itu fiktif. Kita yang bicara, karena di dalam HPT tidak bisa dikeluarkan AJB. Nda bisa. Iyo, kalau memang ini merasa ini punyanya, apa, perusahaan HWR, kiapa nda lapor pa Cigin? Lebih bagus ngoni ke daerah kong laporkan atau ke polsek, ke Polres. Kalau merasa terganggu di sini dengan torang pe kehadiran toh, kalau memang ini bilang perusahaan HWR punya, lapor ketika torang baganggu di sini. Negaranya nda, karena di perusahaan kontrak deng negara. Begitu. Bukan deng Gin, nda. Kan Cigin pe AJB itu bukan abal-abal, Bapakku yang terhormat. Ah, begini. Kalau bicara Gin pe AJB itu, dia keluar 2010 dengan 2014 kita tahu. HWR kapan mulai? HWR kontrak ke Newmont ini dia ada depe surat. Ini bacerita HWR kok, Pak. Sekarang bicara AJB itu, dikeluarkan AJB itu dari mana, Pak? camat dengan hukum tua. Tapi AJB itu sesudah pembebasan lahan, berarti Tapi AJB itu sah nda? Sah atau nda? Ya, kita nda bisa bilang sah, karena di dalam HPT tidak bisa dikeluarkan. Sebelum ada AJB ada surat apa dulu, Pak? Ada surat dibebaskan lahan-lahan ini. Iyo, maksudnya sebelum, kalau berbicara surat ini, sebelum AJB apa dulu? Sebelum AJB, surat tanah, ukur. Iyo. Ya, karena kita orang pembebasan, jadi itu ada surat ukur dari pemerintah desa, toh? Kalau GIN nyanda punya surat ukur asli di sini, kita tahu. Torang bisa buktikan di pengadilan. Ci GIN nyanda surat asli, selain dari AJB itu abal-abal. Kalau memang itu nda asli, kiapa nda lapor dang, Pak? Sudah, torang so lapor. Sekarang kan di pengadilan. So lapor ini, torang so nae pengadilan sama-sama. Iyo, sama-sama pengadilan. Jadi kiapa dang pertama nyanda hadir pertama dang? Torang sengaja nyanda hadir. Itu dia, tong pe pengacara. Memperlambat supaya pekerjaan bajalan terus. Kedua, torang akan hadir dan ketiga. Nanti tong baku dapa di pengadilan. Jadi kalu kita ngoni mo ribut deng torang nda guna. Nanti di pengadilan saja. Biasa bagini. Kalu deng ngoni tahu, kalu Ci GIN, sekarang Bapak kan bilang begini. Bapak bilang kan sementara berproses pengadilan. Sebetulnya kalau so iko tanah ini kan alam sengketa. Begini. Seharusnya tidak ada kegiatan di sini, Pak. Nda. Karena GIN pe batas di atas, bukan di sini. Ini tanah pembebasan lahan. GIN tahu bahwa ini dibebaskan tanah pembebasan lahan. Pembebasan dari Newmont, bukan GIN pe pribadi. Kenapa ada kegiatan? Kiapa GIN nya datang, musti ngoni yang datang, yang tahu sejarah ini. Torang, kita ini jaga bayar GIN pe tanah, kalau supaya ngoni tahu. Jadi nyanda timingnya kita bicara. Jadi ini Ci pe AJB, toh? Abal-abal, kita yang bilang. HWR duluan da dapa izin dari Ci pe AJB. Tunggu, begini. AJB ini keluar sesudah Newmont pembebasan lahan, berarti di atas pembebasan ini ada AJB palsu. Sekarang Bapak bilang Ci pe AJB itu palsu. Palsu, abal-abal. Palsu, abal-abal. Berarti Bapak siap bertanggung jawab? Siap. Bapak pe nama sapa kote? Roni Sinadia. Oh, Roni Sinadia, iya. Bilang pa Ci GIN, kita bilang abal-abal itu karena apa? Rencana asisten satu akan batalkan itu karena dia kan masuk penjara keluarkan itu. Kita bilang pa ngoni, tre. Aduh, pidana itu pemalsuan dokumen itu. Kita so bacerita deng Yaro. Pemalsuan dokumen, depe tuntutan. Iya, berat. Ci mo masuk penjara, Fek. Abal-abal. Abal-abal itu kita berani bicara. Bapak yang bilang tuh. Kita yang bilang. Karena kita tahu. Kita tahu.